Te natumi nelitum press meet do, Guwahati along, Rajiv Bhavan along. Laso aphi ladak ako BJP atum ilitum aphan ako lam ajahak nangkipu do. Lasi ladak itum kipu dai abangke Congress atum aphan kam klemkle, Congress atum akai adin ahutsi pene hele okchumpran atum ta bisi ke-ong pu lahai kipu do. Lahai allegation abangke latum lam juno kaningje ason lo, latum history lapen amethang lahai kachinine kelang dam pakake po. Je lapen kam klem klemkle pusitame rat atum chinilo, je Karbi Anglong along kadokave ladak ha college pen danglok, medical college pen danglok, Diphu Government College pen danglok, ITI pen danglok, Polytechnic pen danglok, Nursing College pen danglok, pirthe kadokave ke Congress pen bhere masi klemlo laso. Akai den ilitum puverlo. Alangtum keningje nangji masi therak nangji. Sixth Schedule jitu a concept mate laso foundation sitame Congress atumsi kepilo. Alangtum non pini Tuliram Ronghang CM kecholong ta Congress atum kekim tekang Sixth Schedule lo lata. Congress atumsi pitekanglo. Lapen non MOU punon, MOS punon, MOS 1, MOS 2 punon, lahai tame Congress atumsi monsam do nangji pusi je alangtum aphan lamdon pachetoklo. Pu lahai lamdon kachetok ajoine si pini Tuliram Ronghang atum abangke kam klempiklo pu kachekrong. Ladak jitu non kam keklem lahai abangke list of work do. Halaso akam amukha ta pini itum langdam nangji abangke lahai 18 ta, 18 ta, 18 jita tovar keselamji aphan. Ladak Dokmoka pen ha Langlokso punon, dak Silonijan pen ha Kohora punon, lahai tovar an sitame hula jitu Tarun Gogoi sir ladak Chief Minister lapen ha ladak Manmohan Singh kedo ahutsi lahai lamdon chetoklo Congress atum ahut. Lahai tangka mukha non itum langdamlo pulote MOS 1 along loksi 350 crores do. 250 crores abang lake yearly, jitu 5 years fund, khoros fund lake. Sita lahai abangke, lifeline abangke, halahai abangke extra lo lake. Halahai abangke non klembomlo lake, jitu ha Congress adin ahutsi chetoklo. Lapen ladak abangke song throk atum chetok. Song throk atum chetok abangke lake kopilo ma 500 plus ako state government pen kiba lake, 500, 1000 crores. Lapen yearly 100 crores ladak khoros alam do lake. Lasi lahai jitu alangtum Congress aphan ke, jitu kekoi thap kipu thap abangke, halake alangtum jitu nangke itum a press meet pen asap te chetonte. Halaso chetonte abangsi non abangke kopilo ma family centric ta ho, centric ta ho, pini si ningje thap ningje tu. Alangtum kechengsi kematha nangji abangke kopi apotsi pini arni, belek adim langdam nanglo. Karbi Anglong along pi apotsi la-anset, non Diphu town along hormu hortar la-an ador keso. Hormu hortar non, hormu hortar kecho kejor aphan monit atum nam un-e. Tangka poisa alangtum contract pirthe kipipe ajoine pen. Nepotism ta ave pusi alangtum pu. Konatsi kavelo, ladak ke angton pen. Ladak a work order an ladak do-etlo. Ladak angton pen work order dolo ladak. Je Manin ta ho, jitu Rubiram Ronghang ta ho, Kache Construction ta ho. Lapen bank along tame soita pen han nota an bank account kedo. Kopi a system lo, lahai si nelitum karju ke. Forest along le hula Dhansiri reserve along ningkan isi ple, ningkan pharo isi plengtanglo. Kopusi haladak Omor Tisso atum, George Milik atum dam pen Tuliram Ronghang si nangketoilo, je ladak ke nanglitum rong kesengji aphan ke nangtum matha ri noi, seng pu kosonsi ningje dam longlo. Halahai si itum karju. Pi-et lote pi-et punoi, pipe pute pipe punoi. Ta hadak kosonsi padolongpo. Halahai abangsi nelitum nangkarju, lasi alangtum abangke nelitum aphan nangkethak belek belek. Ladak ke nepotism do ave ke lang o. Diphu town ladak jitu hap, post office, police point pen ha, Arboretum, Matipung anat. Ladak ACR pump pen ha, Matipung anat. Ladak ako jitu non lang-et non ACR pump pen ho hospital anat kedam, ho dak, second police point pen ho Lulangso anat kedam. Angton pen akam ta 100 crores tame Tuliram Ronghang atum family si endetlo. Hala jitu 30 crores, ki ko Birla pen Rongplimplam kedam atovar ta ningkan isi ta damne, neli EM PWD kedo ahut ke pilo ma. Laso 17 kilometer jitu repairing kekuri ke matro 80 lakhs pen. Nonke 30 crores. 30 crores khoros det aphi ta alignment ta avelo, lapen kopilo ma kivi abangke ningkan isi an ta non gari damne. Laso atovar thotsi alangtum repairing-etlo, hadak ta ko poisa chu-enlo tu. Bare bare si alangtum ke klembomlo. Lapen non kemanghu dam memenei abangke forest along kosonsi plantation ante la-an tangka poisa ke-draw pen. Hala abangke non abangke Karbi Anglong arat aphan non abangke Tuliram Ronghang family atum angsong arlu re arlu noi. Thai atum ning oi. Atum aphan, contractor atum aphan, pi apotsi payment pipedet, pi apotsi pi-un-edet, pi apotsi pithekthedet. Ladak henlo nelitum nanglitum aphan karju ke. Nangli matro keklem abangke kopilo ma, ladak abangke ha koila syndicate pakuri lelo. Sangti aniyom kali pen ekdom sangti pachonghu lelo. Thengpi thengphrang inglong arlok, ahem arit abari along thengpi ta alangtum pachechor laplo, papi laplo. Nangtum kali longle phelang a-syndicate nangtum klem laplo, highway pen nanglok pirthe. Halahai reply si nanglitum aphan nangke-a. Payment pithekthedetlo, council along pi apotsi la-ansi deficit ke-onglo, liabilities kosonsi la-ansi ke-onglo. Lasi syndicate raj broiler punon, ladak ha kopine vuti punon, angton pen bojar along pi apotsi bojar chenek ra, halaso bojar non hormu hortar ador keso abangke Bangali atum pusi, ha Assamese atum si, ha Bihari atum pusi kechonam nang kalilo. Karbi atum amat ta tangka poisa kave pen ador keso chonam nang relo ladak. Akhei adat ke masi kedam. Lapen ladak lang-ok punon, lahai alam nanglitum matha, aphrang ke 150, 200 si nam dong di. Non ta nanglitum matha. La-an ador keso pensi non nam nanglo. 500 anta leroklo. 300 ke lake kaita dolo. Kopi apot ilitum. La-an keplang kali athema council pen ke angton pen contractor atum aphansi pathilo. Payment masi pipedet. Konat lahai poisa ke? Action plan do ke yearly PWD punon, agriculture punon, education punon, forest punon, soil punon, nahok ta kiba do. Lasi Tuliram Ronghang kaita pulo neke sapha pi. CBI inquiry nangpinon. CBI inquiry pakuri iknon pu alang puver ti. Nelitum lasi CBI inquiry demand lo, Tuliram Ronghang jok vang longji ma, masi jail dam nangji ma ke, lake inquiry dote rat atum chini pu la-ansi. Seta pini arni ta pu ahedet ke. Lasi Himanta Biswa Sarma Chief Minister aphan ta ilitum choningrilo. Tuliram Ronghang tame amethang si sapha pulo, nangkethang a-risk ave. Tuliram Ronghang amethang si risk anlo, CBI inquiry nangpinoi pu, CBI inquiry abang immediate pinangji, jate an kadokave alam tame klardak pen rat atum ta chinipo. Halahai syndicate raj an abang non ingtonsi Diphu bojar abang mesen rat atum hormu hortar kechoklemji kechonamji aphan avarsai pichonangpo. Lasi laso jitu alam abang ke immediate jongsi laso kesung pen jok nangji pulote netum ke isivet alam si mathalo je Tuliram Ronghang aphan ladak pen CM pen uthai nangpo, dak Karbi Anglong a council sitame jok vang nangpo. Je hala lagi pupu je, CM Tuliram Ronghang hatao, Karbi Anglong bachao pulo netum abang ke, a slogan abang ke. La-an hana nang.